hambai kai to nung te hisano nini thani suri na bangai jora ka hamri fika no ani kha beke no kuito khaite ni thani hambai ya perjawo nung rima bangai se tago jora ka hamano haleluya kai to nini mungbai ambalena hamsaja haleluya seperti Yesu no ani loge tomatai no angbai baksa tomatai ang kuito khlayo ani bakhawo no tongwi hindai ang mungsa lamawo kiriya dewana ya cinta keri ani Yesu ani subrai hindai ang gosimabai ang ani bugra hindai ani Yesu no ani malik hindai gosimabai ani lamawo mungsa kebemu phaliya te ang aigi bobai tongmani ang tabo bobai jaga wasopaika kubuino saimano ani kaito ani Yesu kuthang tabo bochno hamjago tabo bochno khairogo tei bini hamjama khairoma te mordong no bangai chuna kupung khlayo tei bini hamjama khairoma tabo sujara bokhathang toma bai songno phalane hite songno naikoli tidli toma bai ang aike bo jagawa tomani ang tabo bo jagawa sopeka te sulai jaka ang nijeno sawi mangka te chance bongkha ang aike bo category wo tomani ang aike bo chaya lamawo phemok jak tomani manak lamawo hing tomani tabo ang Yesu no ani malik ni gosima bai kaito no ani bugra ni gosima bai te Yesu ni lama te ang hingma bai tini ang sal ni loge hingmarka pohor ni loge tomai maka te Yesu ang belai na hamjago tini ni jare ang bebang mani no mon beka mungsa mani obahi kre ke nung anariya ang bebang no riwo haleluya mano ang usung saro tongsak nok kicik tongna ani kanung jemu saya hamya manam sanam panu makan bad ang kuito khlayo ang bisas khlayo ani kaitor ani subrai ani Yesu ani logi tongo te ang chukun hawa thampro ang kaito na hawa thampro ang rangchang ni nogo matongwi nai te Yesu ni logi wo tongwi manai te kaito re kerenggi rangchang na hawa ang chukun hawa te sepung jagai te hamari kebleng ke tongwi manai oba ang kuito te bakhabai ke bisas kayo obon bangino takok te bokok song naro u ani message no khamawi tongka ke naro bo bakhapiro di manakla mau hingi tongmani bangai naro belaina jengjala kulugu belaina bemara kulugu te nung ang snamani matai te takjak matai no khulumo te shuri layo oboni selai jungte kuboi te kathang Yesu ni loge rupri layana hake narobu kaituna hawo norong ni bo habanta mannai te sokat tongnai te jukun hawo narobu rangchak ni nogo te narobu tongmi manai bokha lopedi kaituna ayang te kuboi kathang mathang naisa taksuk jora jongno osung saro jora kaham ritungku sung osung sani komori thangmani yagulo thimani yagulo sung jukun hawo sopro chini jot tonono bicar khlaijanai jong sungsaro tongpru sabo samung kaham khaikana sabo bo category wo hingkana sabo bo lama wo hingkana jong sungsaro thangi bicar khajanai yagulo jong aro sabo kaham sabo hamya sono naijang mani yagulo jong kaituni loge wo te kaituni ko te taksu jora jong sungsaro samung kaham khailanga tong jong jukun hawa thangai kaituni hawa thangai jong sokat kaham manai te rangchang nogo tongwi manai tomuno nung sungsaro hamya khlailang khake chaya khlailang khake nono abogo rohojangnai setan tongmani hor ni bulongo rohojangnai te aro klaisomani yagulo no molbruni bangai nini abono musinai te haike no aro chirik chirigui kakkabu Yesu ni ringpuno kibo khanagla aro gana te Yesu lai thangpuno nung Yesu no sungru khake nung sabo ni Yesu sabona afro abon bangai no chini tabo je sungsaro tongsak se chini bangai jora kaham jeng sungsaro tongsak kaitong sini layano te Yesu no sini layano te kuboi katharo hing layano phaidi te takok te bukso kaplai khayi te tirpra haste wo Yesu ni kongno pilayano te Yesu ni kongno salayano mana lama wo boi hamya khlaikana chaya khlaikana kaitoni against pasakana kaitoni kogo pithani chungno buhto khaikana phemlo kana sakna je termeter khaikana chungno hamya khlaikana but wana na oro kuno kokurei chungte bisa tongto barsana nango tomo himale bible suijago jenoro no phemlo nai satok nai te kaitoni kok
thani norok no kebeng nai te norok no phemlo khake norok apro khasung trang khai te tong thogui mung sadi ni sawo te chini bangai chukno hawo sokat kaito nargui tongo te chung sokat manai nai chukno hawo thampro hallelujah obon bangai na norok joto kubi te katha kaito ni lama hinai te u sakhadna lakhandari makhandari busturi ba u laba sabala bara cara bayana de afas brajisu nung jora kahamri matai nung hamjang matai ani thani bebag ya paro joto te paste ni boro te masi manung yabo bimaro kalai tonai ro te bir manok logi tonai te biaram hamya chaya te paralyzed te paralyzed ro kaphawi te tumor ro kaphawi te bemar hamya kulum kasa o phemok ja tonai te lama mana bo hing tonai ro no probu jisuk te kuplai khai te kathang kinini tani hingmana te paste no ja tonse kuplai khai te nini loge te mana te kete ang bebang no jisuni thani ya pare jabo chini tripasar no naikuldi nung tuduli te nung 430% ya gole Israel da parno phiok te chini tripasa dafa birmana kuluk to mani buni bosong ro bai satok jabai te birmana kulugui tor jamani chini tripasa no nung phiok na jisu ani thani si ya pare do usakanda lakandari makandari busturi ba ula basa bala bara cara pa yana re jisu ni mo bai chini tripasa ro bele no yok masalman ka hamsa jagan ka tabu hambari man ka chini tripasa ro tabu belai no chini ha chini sasun chini rai to chini odikar te kaplai ke chini tipra ha no chung ras khana ne chung odikar man ka te kai to bebang no ya pare de chini tipra sani thani hallelujah te pito khai te bisas ke te kai to kono te pagana pina ni sai to de joton hambai te kai to